Takže čaute ľudia, vítajte pri novom videjku. Dneska je to sľubovaná odveta. Uhádni track podľa beatu. Myslím si, že dneska som bol aj ja mierumilovný. No nakonec aj já jsem chtěla být teda horší, ale nic mě tak nenapadlo a nebo když už mě napadlo, tak podle mě bys mě nadal, že to vůbec neznáš. No uvidíme, no, možno som sa zase mýlil a možno zase budeme 10 bodov, tak uvidíme a kľudne hrajte s nami. Môžete tiež tipovať, budem to robiť ako predtým, dám tam tú songu až potom, aby ste mali čas. No jsem zvědavá. No, Tentokrát začnu já, ne? Připouštět. Môže byť, dobré. Dobré. Tak ideme na to. Tak jsi připravený? Áno, áno. Dobře. My sme sa dohodli, že keď tak si dáme aspoň album, ktorého to je, keď nám nebudeme vedieť, aby sme mali aspoň nejakú šancu. To mi znie úplne... Ještě jednou. Mne to príde ako zo Superstar, keď som počúval 2010. Superstar. No, ale určite to není akože, ale... Není to ze Superstar. A to je nejaký no-name, ne? Ne, to jsou rapové písničky. Toto? No jasně. To je album aspoň. Dobré. A keď si... Dobre, dáme si také pravidlo, hej, ktoré ma napadlo, že keď si pomôžeme, si vypýtajme album, tak je to pol boda. Jo. Album je to Popstar. Popstar. Chceš ještě nápovědu jednu ti dám. No. U této písničky říká Domča, že na nás mega sedí. To album ešte ako mám vybrať toho pesnička, toto nepočúvam, no, takže neviem. No tak je to Kalin. Nad ránem. Dobře, no několikrát jsem ti to pouštěla a zvlášť tu jednu sloku tam jsem říkala, že to na nás mega sedí. Tak Nad to ránem, jsem myslela. Počkej, Popstar. A že to je starý album, to som ešte nepočúval, nevadí, no. Dobre, začala. To jsi teda počúval. Ale to vlastne prvý album, čo som... Hannah Montana znáš, no. To bol no. prvý album, no. Takže nekec. Keď si to budem púšťať, to bude asi lepšie. Jo. Další. Skrut. Od? Tam je Nintendo, Dalip. Jo. Ešte niekto? Asi nie, že? Takže první bod. By to nemohlo ten výlet. To je Hector Upgrade. Dobre. Keby to nepočúvaš ty, ale to nie je niekto v tom našom spoločnom albume, tak by som to nevedel, takže... Ale já vím, že to znáš, takže... Áno, tak to je pravda. To je v mojom svete. Separ. Kontrafakt. A ešte tam je tuším Hector. No. Správně. Víš, je to jednoduché. No to je, no. To máš tak jednoduché, že dám ani šancu divákom, aby si tipli niečo. Ja to viem. Fancy life, primitive, golden music. Dáš si večer. A ne, vieš, že to je Viktor Šín. Som troška uletel. To trochu dosť. Příběh jasný. Jo, dobré, ty vole. Tak to jsem myslela, že jako aspoň něco nebudeš vědět. Som moc dobrý, no. Ale je tam taký ten troška MMA, ale nevadí. Čiže to je jaké staré, počkej, to je... Je to staré. A to je... A to je pána starý Lukas Dope. Môj svet... S Tezizom. Mikasa Sukasa? To nemali spolu, sa nemali spolu. Tvoj svet... Noční můra. No, nevím, jestli to tam. No, jakože jo, ale ještě je tam něco. Tak to musíš uznat. Ne, to není celý název písničky.
Něco. Noční můry, ježí. A pak jsou tam ty noční můry. No dobře, tak víc těch snů, když je. Viac snů? Ne, jenom víc snů. Množné číslo slova sen. Sny. Sny a noční můry. Ano. Dobre. No dobře, tak uznám ti to, no. Tak som dala skoro celé, však som to keby neuznáš, ty bol nefér. Čo takúto starú pesničku mi dáš, že? Potrebujem nápovedu. Co to je za album? Meduza 2. Čo Izo? Meduza 2? Nebo znám. Tak kdo? Takže Ben? Sergej Barakuda. Jedine čo ťa počujeme Anaconda. Legendární. To dobre si trafila. Nevadí. To znáš, nelži. Ano, som... je to. Jednak jsi to měl zhlédnuté na YouTubeku. A za druhé je to určitě v tom playlistu. Legendární? Legendární, nepopulární. Dobre, tak to už... No hej, ale nepočúvam to. Nevadí. No. Dobře. Toto je Dovidenia od Separa. Way too easy. To jsem tam schválně nedala ten drop. Aby to nebylo takhle. Budeme sa meniť pesničku. Co? To je Zatmenie, to je tá moja. Jo? Aha. Jo, Tak to zmením, no. Prečo to je Shimi. Čo nemôžu dopriať. Ne, to je také tam je. To je buď s Nintendom s Izom. To je s Izom. Zaspívá aspoň trochu. No tam to dopriať sa to naspieva. Ja si neviem, jak sa to volá, však ešte aj tie video, keď si pamätám, jak tam išli v tom aute. Nechápe, že jak? nedokáže dopriať. No, tak jak? No, to som si to nespieval. Áno, uznám ti to. Hej? No, 8 bodů. 7,5 by som dal. Dobre, no však uvidíme, jak si budu vést já, když tak ti to škrtnu celé. Teraz ide Verča, takže môže ísť na to. Vypadá jak sporná. Si vieš, aký track je? No, si musím vzpomenout na ten název, to je Kalin Viktor Šín. A tak ti poradím, že v té pesničke nezaznie ten názov, takže... Já chci aspoň refrén, abych si to připomněl. Road Trip. No. Jo, ne? Počkej. Tak zpíváte, vieš, no. A ten název té písničky, to je vždycky problém. Tak měli nějakou napovědu. Z albumu Road Trip. No, hlavné mesto. Berlín. Ježiš, já jsem si říkala, že to není právý deň. Ježiši. 0,5. To je Separ. Vypustí do konce. Hej, já jsem úplně blbá na ty názvy. Extrém. Ne, počkej, já si vzpomenu. To je s Izem. Zachraň mou dušu. Ano, ano. Ego Mecky. Mestě snou. Dobré. Tepil si. Keď si spomínam na to, že s kým to má, tak... Viktor Šín. Ne, tak to je ta s Kalinem. No? Tak to nebudem radiť. Nechám to na tebe. Počkej. Ty mě, Ben. Ty mě, až moc dobře znáš. Ty mě,
ty mě moc dobře zná, ty mě. Havaj se to jmenuje? Áno. Ježiš, jak se to jmenuje? To je Nintendo Jump. Niky be, niky, kliky be. Plníku, Mercedes, máme benzín, máme gas. Som myslel, či tam dám z tohto albumu, ale Není stres. tam mi prišlo, že... Pilsi a Luka. Áno. Tam mi prišlo, že hoci čo by som dal, tak by bolo ťažšie. Že páne počúva z toho iba toto. No dejme tomu, že jo, to je pravda. Ja som sa dal, že nestarám sa, alebo niečo iné, to by To bych možná taky uhodla, nestarám sa. Taky beat. Toto je tiež jednoduché, samozrejme. Poznám skutečného fríka. To si mal uvodnúť hneď podľa mňa, že to... Já než si vzpomenu na ten název, tak to chvíli trvá, víš. Izo Nintendo říkala. Probudím se, leze po mně zmije. Viditelnej, jak vypadá. To je taky Viktor Šín. Dechuju prach. Ježiš, jak se to jmenuje? Lavaca. Dobré, Pencile primitivo. Pencile primitivo. Bojím za ona kořicí go. Pate MMA, tohle to mi nedělej. Yes, konečně! Winner! No dobré, super. To se mi líbilo. Bolo to jednoduché, áno. A na budúce... Tak si mi to líbí. Na budúce spravíme to, čo sme chceli spraviť dneska. Jo, fakt takové těžké a staré bych dala aj. No vymyslíme. Alebo môžete kľudne napísať vy nejaký akýby druh, ne? Či chcete staré, alebo nejaké zahraničné. Navidí, no, dneska vyhrala Verča. Yes, konečne. Stratila len pol boda, takže som bol ani dobrý dneska, no. A uplatil mi aspoň to, ale já jsem na tebe taky byla dobrá, jako, to neřekni. Tak ja som stratil 2, takže... Alebo tak no 2,5. No. Body sú tak, že Verča dá 9,5 boda. A ja mám... 7,5. 7,5, 8, hej. No. Ale to nič nezmení na tom, že Verča vyhrala, áno. Co za to dostanu? Gratulujem. To už je neskoro. To sa musíme dohodnúť predtým, že aká je challenge, alebo Také neskoro. No teraz už to je... V žádném případě. Keby si prehrala, by si to aj nepovedala, že chceš niečo, čo si vyhrala. Takže nič, na budúce sa dohodneme, môžete kľudne napísať. Ne, tak to už neplatí Môžete jako. kľudne napísať, že o čo budeme hrať, čo by ste chceli vidieť, aby sme spravili, dajme tomu. A ďakujem, že sledovali a vidíme sa na budúce. Peace. Peace.